Foin-sa'e sira halo seguransa ba sira-nia an no preokupa mós ba sira-nia an, tanba idade ne'ebé maka produtivu no matenek ne'ebé maka oin-oin. Padre João Soares informa ida-ne'e ba jornalista sira hafoin partisipa iha konferénsia imprensa sábadu semana kotuk tinan ne'e. Foin-sa'e sira sai atensaun, mós sai preokupasaun. Sai atensaun tanba idade produtivu ne'ebé ho matenek oioin ne'e bele kontribui, maibé mós preokupa tanba ho buat ida hanesan ne'e sira bele hola desizaun sala, asin ke hola desizaun sala, sira-nia vida tomak mós bele sala, maibé la tarde ba sira atu hadi'a. Tanba ne'e mak iha buat ida ne'ebé hotu ne'e, ita labele fó todan ba Estadu, labele fó todan ba igreja, maibé ita ida tenke iha responsabilidade ba hahalok ida hanesan ne'e hotu. Se ita fó de'it, hatudu de'it ba ema seluk, bainhira mak ita atu dehan katak ha'u mós iha responsabilidade. Padre ne'e mós hatutan, husu ba foin-sa'e sira kuidadu mós ba sira-nia an iha tempu agora. Tanba dala barak solok no kontente provizória ne'e bele halo sira tristeza permanente. No atividade sira-ne'e bele konsiénsia sira-nia konsiensializa atu nune'e labele halo desizaun ba sira-nia vida. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post.